Maqtaeq yawhuiq 26. Yeqsur garkawv khoerdeuq dawqtawvluf maeqnaeq tsovnaeq ghaq ngae, zaqlanr deuq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nyiq nan dzeur nar, Baqsaqkaq bawq-iq ghae-eu aryamq keuvler-euq nawmaf siqnya mae. Khoerngae, Tsawrhaq-euq Zaqmar-anr lafyaf khoertav bi tafsaef-eu gharduq anaeq taef-a. Khoernar, pirma aqyuif ghaq hawr-eu mirkhanqzaq-euq aqyuif aqtsu deuq, pirma yawhuiq ghaq pyeuf-eu Gaqyaqpar-euq nymr-anr uiqler-euq mae. Yeqsur-anr ciqcurni paf-awr saef-eu gharduq, aqyawfmaf bawqkhoeq-euq mae. Aqyawfmaf aer-eu, Bawq-iq ghaeluf ngae, aqduimaf aqyawf-anr maqnyaef nya nga siq. Khoerlof-aer janr nar, mirkhanqzaq luiqgha lar gar yaguv nga. Beqtaqnir pu-anr jawr-eu Sirmoq laer myanr-euq coeqdoi tiq ghaq-euq nymr-anr Yeqsur jawrluf-eu mae. Yeqsur hawqjawq jawqluf ngae, zaqmiqzaq tiq ghaq arpoeq khavdui dui-eu tser yawsaw jeq danq-eu lopyur martsaf ciqlaf-awr, Yeqsur-euq uqduq-anr shaevdav naeq-euq mae. Zaqlanr deuq khoergar mawr ngae, nuima lafkhoer maqjawr taeq coer-aer aer-eu, Aqjeq mirnae arpoeq teunav nav-aer khav-eu jeq-anr teulof-aer saevcawv te. Shir teu anq lawnmr-aq, pyur ghawqmyani za taef-a. Pyur khoer zur-awr, shaqzaq zanqzaq deuq-anr cawba naeq lawnmr-aq, arnavni gardanr coeqler nmr. Aqyawfmaf khoerlof-aer aerluf-eu Yeqsur siqnya-awr, heulof-aer aernaeq-euq mae. Aqjeq mirnae zaqmiqzaq teughaq-anr nawmaf lavbanq te. Aqyawf ngaq-anr heulof-aer janrnaeq laf-euq heu-aq, muiqdui dui mae. Shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr taef-a. Aerkhawf, ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr-eu maqngeur. Aqyawf heulof-aer janr-eu-aq, ngaq-euq ghawrmawr-anr lmqbymr lafkhoer bibaf panq-eu gharduq, tsir yawsaw jeq shaevdav-awr lavsav naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Mirtsaq tanqkhawr heu doeni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu khar maeq keuv gar, zaqmiqzaq heughaq nae mr-euq garkawv heu-anr aqcawq ja-awr, aqyawf-anr noeqkeuv taef-a laer, nawmaf-anr ngar marjawv ni aer-eu ma. Khoernar, zaqlanr 12 ghaq lafkhoer, Yurdav Irsaqgaqliqov laer myanr-euq ghaq, pirma aqyuif deuq jawrgar le-euq mae. Yeqsur-anr nawmaf-euq aqlaf lafkhoer anaeq nar, nawmaf ngaq-anr aqjeq bif te laer, pirma aqyuif khoerdeuq-anr aqyawf narhaq ngae, aqyawfmaf aqyawf-anr pyur marbyav 30 byav bifnaeq-euq mae. Khoerngae nan nae nar-aq, Yeqsur-anr aqyawfmaf-euq aqlaf lafkhoer anaeq-eu gharduq aqmyan yaeflar nga laer Yurdav jawqluf-eu mae. Daeqtseq maqanr-eu kaqmur dzaq-eu bawq-iq ardanq bae ngae nan, zaqlanr deuq Yeqsur jawrgar lar-awr aer-eu, Nawr ngamaf-anr Baqsaqkaq dzaqbi-awr aqgar bi laeqhmq mawf-eu nya. Aqyawf aer-eu, Meuq-anr jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq jawrgar ir-awr, saqlaq nyar-eu nawq-euq nymr-anr Baqsaqkaq bawq-iq ghae mawf nya jer laer aernaeq ir-awq. Yeqsur nae aernaeq-eu lof-aer zaqlanr deuq mr-awr, Baqsaqkaq dzaqbyawr lavdawv-euq mae. Uqcif uqtaw tawle ngae, Yeqsur hawr-eu zaqlanr 12 ghaq hawqjawq jawqler-euq mae. Aqyawfmaf dzaqluf dawrluf ngae, Yeqsur aer-eu, Nawmaf lafkhoer tiq ghaq ngaq-anr anqdzaq taef-a laer, nawmaf-anr ngar marjawv ni aer-eu ma. Zaqlanr deuq noeqshaq-eu lafkhoer, Sanqpaq-or, ngaq-anr aer te lor laer, tiq ghaq sar-iq tiq ghaq aqyawf-anr narhaq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq naeq-aer ghawqnyoer khmqmaq taf-eu ghaq, ngaq-anr aqcawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq taef-a. Tsawrhaq-euq Zaqmar-aq, Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer yashir taef-a. Aerkhawf, Tsawrhaq-euq Zaqmar-anr anqdzaq-eu khoerghaq zanoeq shaqdui dui taef-a. Aqyawf maqdaef le-euq lawnmr-aq, aqyawf gharduq muiqdzaeq taef-a. Yeqsur-anr aqcawq-euq aqlaf lafkhoer anaeq-euq ghaq pyeuf-eu Yurdav aer-eu, Saqlaq-or, ngar-a lor. Yeqsur aer-eu, Nawr aer ngar tawr. Aqyawfmaf cifhawq dzaqluf ngae, Yeqsur kaqmur yur-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-euq mae. Khoernar, kaqmur khoer ngawqpyaeq-awr, Heu-aq, ngaq-euq ghawrmawr ma. Yur-awr dzaq-awq laer aer-awr birnaeq-euq mae. Khoernar, aqyawf khmqmaq ciq-awr, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf-anr ciqnaeq-awr, heulof-aer aernaeq-euq mae. Yawqghaq navluf ciq-awr dawr-awq. Heu-aq, tsawrhaq ghawqmyani-euq iqbax bibuq bi law ir-eu gharduq yoerle-euq, Miqyaer-euq dawqma sarjax-anr taf-euq ngaq-euq shiq ma. Ngaq Da-euq mirkhanq lafkhoer nawmaf naeq-aer aqgaf jav uir yawshuif yadawr taf-euq arnan maqkeuv lar khoerkeuvni, aqgaf dzav uir heu ngar maqpar dawr ma laer nawmaf-anr ngar aer-eu ma. Khoernar, aqyawfmaf jaceuq-eu cardawq tiqbymr car ghaq-awr, saqloq gawqjawq-anr le-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf-anr Yeqsur heulof-aer aernaeq-euq mae. Nymrcif, nawmaf dawqtawvluf ngaq-anr byaerdzae-awr caev taef-a. Aqjeq mirnae aernar, yawbo-eu yawsanr-anr Miqyaer saef-awr, yawr yawrmaf caevbyav jir taef-a laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Aerkhawf, ngar shir-euq khawf, Miqyaer ngaq-anr parbi ghofdaef lar-awr, Nawmaf-euq maeqhu Gaqliqlaer mirkhanq-anr ngar ir tawq ma. Beqtuvluv Yeqsur-anr aer-eu, Aqcawq nawq-anr byaerdzae-awr caev jir khawf, ngar nawq-anr maqbyaerdzae. Yeqsur Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Nymrcif, yapoer maqdoer lar minav-aer, nawr ngaq-anr maqsiq laer smq pov keuvni pyaer taef-a laer, ngar nawq-anr marjawv ni aer-eu ma. Beqtuvluv aer-eu, Ngar nawq naeq-aer yashir paq-aer tsaqlar khawf, nawq-anr ngar maqsiq laer tiqjawr-iq maqaer. Zaqlanr dawqtawvluf khawf, khoerlof-aer aer-eu mae. Khoernar, Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq Geqseqmaqnir laer kur-eu jawrduq-anr ir-awr, zaqlanr deuq-anr Yeqsur aernaeq-eu, Nawmaf heugar nuir tawq-awq. Ngar khoer pawdzer guiqlanq shar-ir lar. Beqtuvluv hawr-eu Zeqbeqdaer-euq aqli nyiq ghaq-anr aqyawf sheuq-awr ir-euq mae. Aqyawf noeqshaq duidui-awr, nuima lafkhoer shaqzanq mr duidui luf-eu mae. Aqha smr ghaq-anr aqyawf aernaeq-eu, Ngaq-euq nuima shaqzanq mr-eu shirtaw taeqni mir-a. Heugar jawr-awr ngaq naeq-aer lof tawq-awq. Aqyawf uicuiv irjiv-awr, baqba mirtsa tuvni awv byav-awr, heulof-aer guiqlanq shar-euq mae. Ngaq Da-or, shaqzanq nafdui dui-eu khmqmaq heu-anr dzeur-ir nya nar, bi dzeur-ir laq. Aerkhawf, ngaq-euq nuinoeq taqbi pyeuf. Nawq-euq nuinoeq bipyeuf-awq. Khoernar, zaqlanr khoer smr ghaq jawrgar aqyawf ghof-ir ngae, yufkhav taq-eu gar yamawr-euq mae. Aqyawf Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Nawqha smr ghaq naqliq tiq laf byanni taef-aer khawf, ngaq naeq-aer maqlof caw nyani aq jov-aer ghae ta. Murjur jur-eu maeqnan nawmaf maqya caw tae ghaeni, guiqlanq shar-awr yawbeu beu-aer jawr-awq. Nuima keuv khawf, ghawrmawr ghaq baq mae. Yeqsur tiqpov par ir-awr, Ngaq Da-or, shaqzanq nafdui dui-eu khmqmaq heu-anr ngar maqdawr-aer maqbi dzeur-ir nya nar, nawr nuima tsaq-eu lof-aer bipyeuf-awq laer guiqlanq par shar pov-ir-euq mae. Aqyawf tiqpov par ghofle ngae, zaqlanr khoer smr ghaq myavnuiv maqbyaer dircoer-aer yufkhav taq-euq gar parya mawr-euq mae. Aqyawfmaf jawrgar nae Yeqsur pardov-ir-awr, smq pov tiqpov guiqlanq par shar-ir-euq mae. Khoernar, zaqlanr deuq jawrgar aqyawf par ghofle-awr, heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawmaf nymq-mr keuvni yufkhav-awr ghaqnaq naqluf te siq lor. Haw yawq. Tsawrhaq-euq Zaqmar-anr iqbaxzaq-euq aqlaf lafkhoer anaeq-euq aryamq keuvle-euq mae. Tur-awq. Irkar-eur. Hawsher. Ngaq-anr anqdzaq-eu laer ghae-eu ghaq heugar oekeuv taq-euq nga. Yeqsur dawq ngaeqghaq-euq maqdan ni, zaqlanr 12 ghaq lafkhoer anr-eu Yurdav laer myanr-euq ghaq oekeuv-euq mae. Micaer hawr-eu darkawq bafluf-eu tsawrhaq armaf mafma tiq maf, aqyawf naeq-aer oe-euq mae. Pirma aqyuif deuq hawr-eu aqyuif aqtsu geuf-eu deuq nae aqyawfmaf-anr khaerghae lef-euq mae. Ngar maeqcur cur naeq-eu ghaq-aq, nawmaf povluf-eu khoerghaq mae de. Khoerghaq-anr nyaef-awq laer, Yeqsur-anr anqdzaq taq-euq zaqlanr khoerghaq nae tsawrhaq khoermaf-anr aernaeq taq-euq mae. Yurdav-aq, Yeqsur jawrgar dawrcoeni ir-awr, Saqlaq-or, nawq-anr nuisar of luf-ur laer aer-awr, maeqcur cur naeq-euq mae. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Cawq-or, nawr mrluf-eu jeq yawkawr-aer mr-awq. Khoernar, aqyawfmaf oe-awr Yeqsur-anr nyaef-awr deurgeuvni dawqcuf taq-euq mae. Yeqsur naeq-aer jawrluf-eu tiq ghaq micaer ghawrdov-awr, pirma yawhuiq ghaq-euq zaqkhav-anr coer-awr, naqpaf coer tsaev-euq mae. Yeqsur aer-eu, Nawq-euq micaer-anr tawvkhawv lafkhoer soeq-anr khof-awq. Micaer-anr nuima huiq-eu tsawrhaq dawqtawvluf, micaer laf-anr yashir taef-a. Ngaq-anr bi cawba le-eu gharduq, ngaq Da-anr ngar kurgaq nya-awr, mqtav ghaqkhaer guirmaf 12 maf dzaeqni, ngar jawrgar aqyawf tiqpov taef-aer pyaeqlef nya mae laer nawr maqsiq nya te lor. Aerkhawf, khoerlof-aer janr nar, heulof-aer pyeuflar mae aertaq-euq Jarlif dawqkawq aq jov-aer byanlar nya nmr. Khoernar, tsawrhaq armaf khoermaf-anr Yeqsur heulof-aer aernaeq-euq mae. Smrkhoeq tanrjoe-anr nyaef-eu lof-aer, nawmaf micaer hawr-eu darkawq baf-awr ngaq-anr yanyaef le ta lor. Uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer ngar yawqnan navluf nuir-awr maeqnaeq tsovnaeq luf khawf, nawmaf ngaq-anr maqnyaef le-a. Aerkhawf, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae Jarlif lafkhoer khar boftaq-euq lof-aer byanlarni, heulof-aer bipyeuf lar-euq mae. Khoerngae, zaqlanr dawqtawvluf aqyawf-anr byaerdzae yaf-awr caevjir-euq mae. Yeqsur-anr nyaef-euq tsawrhaq khoerdeuq, Yeqsur-anr pirma yawhuiq ghaq pyeuf-eu Gaqyaqpar-euq nymr-anr sheuqghae-euq mae. Zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq hawr-eu aqyuif aqtsu geufluf-eu deuq khoergar uiqler taq-euq mae. Beqtuvluv-aq, narkhan paw uicuiv garmanr kaq gar caw-awr, pirma yawhuiq ghaq-euq nymr-anr gawqlanr taq-euq lafkhoer paw keuvni caw tae keuv ghae-euq mae. Aqyawf lanr lafkhoer urler-awr, Yeqsur-anr aqcawq aq jov-aer janrnaeq-eu tiqsaq tiq li haw-eu gharduq, khoergar lofpir-eu yaer deuq naeq-aer gar dzurler-euq mae. Pirma aqyuif deuq hawr-eu bafdzanr armur murlan-aer Yeqsur-anr yawlaeq povdov-awr saef-eu laer laejae-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf Yeqsur-euq yawlaeq maqpovdov nya-a. Tsawrhaq ghawqmyani maeqshi paw dovlar-awr, jaqmyawf myawf myawf-aer jalar khawf, aqyawf-euq yawlaeq maqpovdov nya-a. Arsaq saqlar jawq-aer, tsawrhaq nyiq ghaq maeqshi paw dovlar-euq mae. Aqyawfnyaf aer-eu, Tsawrhaq teughaq Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma-anr daepyav dzaejir-awr, smq nan lafkhoer par tsovkhof nya ma laer aer-eu mae. Khoerngae, pirma yawhuiq ghaq turlar-awr aer-eu, Tsawrhaq teu nyiq ghaq nawq-anr teulof-aer aerlar gar, nawr aerkhof naeq-eu dawq maqjav lor. Aerkhawf, Yeqsur dawq maqngaeq ni ciqcurni jawr-eu mae. Pirma yawhuiq ghaq dawq tiqpov paraer-eu, Daefluf-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov, ngar nawq-anr heulof-aer bi kamq-eu ma. Nawr Kali laer aer-eu Miqyaer-euq Zaqmar ngeur ma lor. Yeqsur aer-eu, Nawr aerluf ngar tawr. Aerkhawf, nawmaf dawqtawvluf-anr ngar heulof-aer aer-eu ma. Aqkar nar, Tsawrhaq-euq Zaqmar-aq, Baoq huiq-eu Miqyaer-euq armar paw nuirluf gar maqaer, mqtav mqdmr jiq-awr oe gar maqaer, nawmaf yamawr taef-a. Dawq khoerdawq-anr yagaq ngae, pirma yawhuiq ghaq yawqha dmluf-eu maeqtsoeq gheu pyaq-awr aer-eu, Tsawrhaq heughaq Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-euq mae. Sarkir yawqjeq yawq maqpar loq mae. Aqyawf Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-euq nawmaf yagaq-euq mae. Nawmaf-anr aqjox-aer noeq nya. Aqyawfmaf aer-eu, Aqyawf laeqhmq duidui-awr shir-eu geur mae. Khoernar, aqyawfmaf aqyawf-euq myavpyawq-anr duqkhaq khadav-awr diq-euq mae. Tiqpav na deuq aqyawf-euq baqba-anr taev-awr heulof-aer naq gha naeq-euq mae. Kali-or, Miqyaer gardeuq ngaeqdan nya-eu jeq mar-iq, nawq-anr naqtaev taev naeqlaf-euq aqsur ghaq nga laer tsaq hawsher. Nymr tiqjawq lanr gawq taq-euq lafkhoer, gardzer paw Beqtuvluv nuirluf ngae, zaqmiqzaq zaqkhav tiq ghaq aqyawf jawrgar oe-awr aer-eu, Nawr jir Gaqliqlaer tsawrhaq Yeqsur naeq-aer jawr-euq tsawrhaq mae. Aqyawfmaf dawqtawvluf-euq maeqshi Beqtuvluv tsawrpyaer pyaer-awr aer-eu, Nawr aer-eu garkawv teu ngar maqsiq nya nya. Khoernar, lanr lafkhoer urler-eu ghovkhaeq dawqpae aqyawf caevjiv-ir-awr jawr-euq mae. Zaqmiqzaq zaqkhav tiq ghaq aqyawf-anr parmawr-awr, khoergar jawr-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr aer-eu, Teughaq Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur naeq-aer jawr-euq tsawrhaq mae. Beqtuvluv tsawrpyaer pyaer-awr paraer-eu, Tsawrhaq khoerghaq-anr ngar maqsiq laer kamq peuq ma. Tiqkhaeq par kar-ir ngae, khoergar yawfluf-eu tsawrhaq deuq Beqtuvluv jawrgar oe-awr aer-eu, Ngeur ngar. Nawr jir aqyawfmaf lafkhoer ur-eu tsawrhaq nga. Nawr dawq ngaeq gar nar khawf siqlar mir-a. Khoerngae jawr Beqtuvluv aer-eu, Ngar jaqmyawf maqmyawf laer kamq peuq ma. Ngar jaqmyawf myawf lawq nar, Miqyaer ngaq-anr khaeqluf-ur. Tsawrhaq khoerghaq-anr ngar marmar ni maqsiq nya nya. Khoerlof-aer aerghaq-eu naeq-aer, yapoer doerdov lar-euq mae. Khoerngae jawr, Yapoer maqdoer lar minav-aer, nawr ngaq-anr maqsiq laer smq pov keuvni pyaer taef-a laer, Yeqsur nae aqyawf-anr aernaeq-euq dawq khoerdawq-anr Beqtuvluv noeqdov ler-euq mae. Khoernar, aqyawf lafnyir irdov-awr ngoer duidui-euq mae.